Toi mui óilonde Mondur Suddardiya Haiyungali, mor nam óilde Abdul Cukkur, mui ehón asónde Pakistan, Kerachi, Ibrahim Haiduri. Toi bafol bazi ókkol ekkán video góror modde ki buli hoilé, aijja óilde 2 tarík, 2 mac, 1 tarík, 2026. Toi mui asónde Mondur Suddardiyar Haiyungalit. Mor nam óilde Abdul Cukkur. Mui asónde Pakistan, Kerachi, Sokotar Ibrahim Haiduri. Toi báiyain, sinno diya foredde kiyólla, 1988 lóti ki buli hoilé, añáráre Moge zulum gorí aiyér de yián nizor sóke nizor deká loiyaré lot faiyí. Ar 1988 lóti gorí aiyér de, yar agottú lóti to gorí aibó. Kintu ín sóke no dekí, étolla no hoidde, zin sóke dekí, zin gorí aiccé, ín étolla hoidde bazi ókkol bafol. Eçé honó misá hotá nái. Ze tarikor mazé añára cádi biya no gorí, hé thaimot baade añára, kiyólla añára Mondur hísabe añárattún belok baade ar oinno honó ham nái. Zetará ailla mozur haçe hítara alok, hítara uddúa belok goríyaré tará fucá loi zagói. Kiyólla fucá ola endilla óde duwá rata kula roi gile baade héndilla goríyaré ek sóttane soli, baade híte yó sodor boni zagói incállah. Héndilla zaga Mondu hoóde yián. Te añára becóddok belok goijjé de manúic Bangladec loiyaré aáza. Suwari óite, soli óite, zeta nanan kisímor sis asé iriya Bormar. Bormattú niyi Bangladecóttu ainní. Toi héndilla gorí añára solli de thaimot, te híin fulicoré de hár difarore ricwot ókkol diyaré za foré. Te héçe oinno nizor zati koum loiyaré zodi tuñí zodi mal loiyaré zodi híin zodi fulicoré tiya foicá diyaré zodi tuñí townor bútore, Mondur bazaror bútore golo goi de surotot, tuáñre sunno sunno loi dhakaiyaré rai diyaré baade noni, ya nole mal oçó garat loi zargoi, nole rai diye yíñot. Te héçe rai diye de yíñot, hé thaimot ar uggwá difar aile dekíle ar honó yían eri di no faribo, oçó gasai dibo, rutfat gorí hái felaibo. Yían. Toi eka ki gorá foredde? Héçe héndilla noni, noni Bangladecóttu Tiripur Mirpur ínottú giyé de Mog ókkol asé uá. Hítara ki goré de? Eka hítarare dhakaiyaré hoóde añára loi zaiyum, añára golai diyum, añára en goijjum, añára zimma loi en ten goiyaré eka ham yían hítara loilo. Loiyaré dui ek bosór anit, ek mac, só mac anit, baade cúndor gorí solilo. Ar honó fusár asár nolo, tarare zodi malgún dile, malgún ze, Mondu bazaror bútore ze honó keda góror, Mogor góror thíkana dile, hé górot loi zai, ere foóñsai dergoi. Hé góror mazé Aikkabottú, Rasidongottú, Keppuru, Falana, Dosanattú, ze rokomor asé eriya, ítara noni ei Bangladecor mal kinibálla za. Te zade éçe ze góror mazé zaiyaré tókiyo, to hé góror mazé zodi thíkana loiyaré zodi mallún, yíanot ittó hoilé, yíanot erogói. Te eka híntun, eka nize yó besi no faribá, ze góror malik asé, hé malikore éçe yó cíyar diya foré. Házare 10 tiyar dóre tarare komicon diya foré. Saiyó bazi ól, añárar zulum cúru. Yián zulumor hotá hoómodde. Honó aijja nize soillé foillé falana dosana iín hoómodde no, háram duwailla iín hoómodde no, hoómodde ki? Zulumor cúru yá, yát asé de iín, sóke dekí de iín. Ehón ítarare yó ze góror malik asé, tare cótkara házare 100 tiar dóri diya foribó, cótkara 10 tiar dóri komiconi. Ehón te yó cúndor gorí soler, te yó far, uti yó kúci, añí yó kúci, bekkún kúci ya. Ehón ki goilló de, héngori héngori solaite solaite, héçe zodi honó kissú zodi ar zodi honó malor bútore honó bisára mal táke, hín zodi Moge ó mal áñçar de ítara hoi faille, ite zaiyóre ar zonore cúk gorí ar baade hoi diyar baade dóri ar yá tiañ foicá gunari loi ar uti oddók, iti oddók borat gorí hái ar baade bas. Zulum, zulum. Añára belok ola hín héndilla ya. Ar hodúne ki ane? Fura hañsat zetará asé, hóbor bóle, hoó, Dil baade, Koncira Fara, Hoillaba baade, Nuni Zamminna, itará aiyóre, gorib gonda ókkole kiye gas ane, kiye bac ane, kiye totta wagaira ane, ei surot eriya, ze ziyán fai yían ani ar Mondu bazaror mazé ai bese, dargua bese. Enor Mog ókkol asé de dargua loi zaiyóre, tiañ male lati mariyóre tare durai de besara perecani óiyóre górot zaa fore. Ar honó bazar azar loi zano nai. Ella utere, ute ai buli hoiyóre górot barai dibálla niye loi zaiyóre baade tiañ maggiyar. Baade duwa uggwá lati diyóre baade durai diye besara perecani ói górot giyé. Zulum, zulum. In zulum homor de bazi ól. Toi, ar totta ola tarare héndilla, ar mas biyari asé de, añára cúdar de ekkán age zailla aiccíl, zailla hísabe homor de, tara ekkán mas bicito gile, fulo gurar híyantun, bargan lamai, ar tai uta gomma, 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 gomma basi loi, basi loi are ek din dui din diye, tarfor din hoddé falana, hoddé aijja no, hoddé baad me hailla loi, sen hoi are giye goi. Ar hailla eri are four uddar no, hín don bazi no, aro lodde hín uddar goi. Zodi eka zodi fuisa maile, homa hoiza baza fore. Dar dus hou uggwá híte haile uggwá añí hailam baade en hoiyare eka gilam hoiza baza ar tare no di. Eka en ten gori zulumor cúru añárar. Ar fulic ola ókkolore endilla deki, ere cótkara, siyang, kraim, endilla aiyóba dui ekzon. Fulicor bútore uddá. Aile musolmanor endilla zulum goitto no de, tara no hoó. Ítara zodi fuisa diyare, ítara dhoóñr óile ítara atot fuisa di, baade nunu tui manar lagi utara sodor bodor gori, baade ya. Te ere endilla hoiza baza de beci asé. Te hono hakikotor maze hono tarare en hoito no de, tara dhormo uggwá, añárar dhormo uggwá. Te gomore gom hoó foribó de yián tu na. Uggwá bedini óiyare uddá tara jaiz nazaiz asé. Kintu añárattú ziba ar usubul hoór, íbattú jaiz edde nazaiz hono kissú nai. Mog loi tarar loi uggwá bazi ól baf ól. Mor ar usule deki. Ar usur Añára ar usur loiyare milibálla bilkul no hoiba bazi ól. Ó bazi ól, iín ducmoni goitte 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 duniyar maze Mog Bormaye zendilla Ruáinggare zulum goijje, ar usure yíattú aró beci goijje. Óino no bazi ól, yián ekkán gorí hoi aiccó tuáñra. Mog Bormaye zendilla zulum goijje, hétte aró soduna lussán, gunari, ar usure goijje. Kella? Ar usur maze ze tarikor maze hode añára hode gasor fata udda no raikkúm, hín zetot hoi are. Añára Sudar diyar maze ziyán niki añára Hayangalir doin mata madarasa asé, koborstanor doin dhahottún. Yían maze ekkán madarasa asé de, madarasar fuain foijjonto tuáñra ekin goró, Allar bonda óile. Héçe doruwan udda nai, háli giyé goi. Héndilla gorí ai giyé goi. Arkanolla ken ador nai, Arkanolla beca beci ador asé, Arkan na, Rohingya baf bái endilla. Ador nai buli hoó de, íte manúic no. Halote mojburi. Halote mojburir maze gadare baf dahá foredde, e Mogore héçe zetará asé niki Arkanor bútore, tará héndilla mojburir maze tará loi ar sáñt de, fán gorí ar soledde. Foranor lalot ókkolottún asé. Foranor lalot ókkolottún asé, bekkúnottú basi táito mon, bekkúnottú nizor koumore dito, montor ar usu hoó de íba. Allar kosom háiyore homot de, ítara añárar Arkanna no. Zodi Arkanna óito, Ei maa bóinoré haçi zogorai, eéngorí aró sóli mari aró ondóre dú furai di félaidde. E bídiyo iín dekíle añára sokór faní, Allar kosóm háiyaré hoóidde ki, añára sokór faní raí nofarí. Añára óiri yáre, añára Pakistan sádi goijjí de uddá, tará dekíle uddá. Óde iín dekíle matá gúm aró endilla hoó. Toóu bazi ól, nizor zodi musolman baf báiyo zodi óile tará perecani yían goré, nizor koum, nizor Rohingya zati buli hoói, RSO buli hoói. Tarattú héttar rahám uddá nái bazi ól, baf ól. Hétolla hoitó somodde, mor ekká aros bazi, bídiyo lamba ói zargói. Toi RSO hoóde híbare bazi ól bekkúne hínottú basi tákiba. Basi hómaha tákiba baf ól bazi. Musolmanoré Allaye musolman maitto hoiyé nái, Mogoré maitto hoiyé dé. Mogoré no hári musolmanoré háron. Te Mogor sáat don. Kinki musolmanir ham gorédde, musolmani Allar ham gorédde, náki Moge ham gorédde? Iín de koume buzí beggín faijjé, añára faillám. Tará Mog diba. Tar moto tará musolman buli hoi, musolmanor nam diyoré koumoré haçedde, maredde, duka dedde, koum beggúnoré ocánti gorí félaiyé dé. Iínor gozob koum, mozulum koum, mozulum ókkolor gozob loi loiyóre tará Mogoré kúci gorédde, iín niki tarár musolmaniyot, há? Alar tará Mog, tará Mog óiyore musolman kuwalaile añára taráre ki musolman buli buzím dé né? Taráre añára zindigi bór tuáñra añárar koumor mujahid hoóat táileyó, añára tará mujahid buli hoóir zindigi bór honódin mani loiyum dé né? Añára, ar tará ziín niki ham goré, musolmaniyotor ham buli óre añáráre sóbut gorí faribó dé né? Hé, Allaye hoiyé dé Kuranor mazé ítarare, mane, musolmanoré mari félo, Mogoré musolmanor dhóilla gorí ador goró, kaferor Mogor fúañrattí mili musolmanoré haço. Allaye endilla Kuran kitabor mazé hoiyé dé, ítarar musolmaniyotor mazé musolmani hoi, musolman buli hoi ham iín gorédde, ítarare sóbut yían diyé dé né? Mole alom ókkole, ze mole alom ókkole diyé, íinor moto de, endilla fotuwa de dóile híin Mogottú neille de mole ókkole dibo dile musolmanor mole tohón no dibo. Híin RSO óileyo, boda hatta musolmane, ar musolmani goijjá hodún Mog ókkol nái no, há? Mog hodúne kolmaye fori dé há. Musolman diyan sini no fare fán, musolmanor bed loiyóre kolma fori musolman buli táre fán iri. E musolman buli maincóre tárai mujahidinor nam di baade koumoré haçi mariyóre musolman kuwala duwa. Mog diyan sini no fare fán iri. Tará kolmaye fori deháibo. Buijjó né? Musolmaniyotor beggún hotá tará cíki loiyé. Buijjó né? Toi héndilla Mog hodún mujahitor nam diyoré, mujahitoré haçon, mujahitor koumoré haçon, mujahitoré haçibólla bóliyoré ducmoni toiyar on, nitti mitti mujahitor fisé foron. Hé, mujahid fosón goré dé, mujahitoré soport goré dé, híine dé no faron. Mogoré ador gorí goríyoré Mog loiyóre biya cádi goron. Iín niki tarár musolmaniyot? Ó Allah. Tarár dukar zoriya, ó Allah, taráre tui taráre hálak gorí félais. Tarár dukar zoriya taráre hálak gorí. Ziínoré maijjé haitté, híinor bodduwa, Allah, ítarar ruúr bodduwa tor hañsé kobul gorí né. Añárar dua kobul no goilleyó, ítarar bodduwar zoriya tui ítararé hálak goris. Alar futtalain. Hálak Allaye goríbo to. Allar torfóttu honó ekkán no óibo né, incállah Allaye muúmikká cánti aníbo. Alain, añárar ekká uor mikká uçí Allaye anó keno? Hé? Decór honó ekká de hálot, Hál mikká ó fan lailé Allaye no daháibo né? Alar futolan hoikká za. Diya kule faiye fan ói no zaibo né, taráttu jan háraite Allaye daháibo to.